4. Exploración sensorial, sentir el mundo con la lengua. Ahora surge una curiosidad increíble, los perros usan su lengua para explorar el entorno. Especialmente los cachorros, que lamen todo, personas, objetos, el suelo, para descubrir texturas, sabores e incluso olores. Esta exploración sensorial es fundamental para el aprendizaje del perro, especialmente en los primeros meses de vida. Durante este periodo, forma una especie de base de datos sensorial que almacena información sobre lo que es seguro, agradable o peligroso. Entonces, si su cachorro lame todo lo que lo rodea, no solo está sintiendo curiosidad, está aprendiendo sobre el mundo y construyendo una base de confianza en el entorno.